les hommes parmi les vivants. Denn du hast uns erlaubt, erneut Lebendige unter den Lebendigen zu zählen. C'est une grâce que tu nous as faite. Das ist eine Gnade, die du uns erwiesen En hast. guise de reconnaissance, nous te disons merci. Und als Dankbarkeitszeichen sagen wir erneut Danke. Ce matin, nous nous réunissons pour te célébrer. Heute Morgen versammeln wir uns, um dich zu feiern. Enseigne-nous ce que tu avais préparé pour nous ce matin. Lehre du uns das, was du für uns für diesen Morgen vorbereitet hattest. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. Notre thème que nous voulons partager ce matin s'intitule Unser heutiges Thema lautet: Briser les barrières de l'évangile envers les non-croyants. Also, Evangeliumsbarriere zerstören den Nichtgläubigen gegenüber. Voilà, briser les barrières de l'évangile envers les non-croyants ou les païens. Evangeliumsbarrieren zerbrechen, die vor den Nichtgläubigen stehen. Nous allons lire dans Jean chapitre 4, le verset 5 à 10. Und dafür lesen wir in Johannes Kapitel 4, Vers 5 bis 10. Jean 4, le verset 5 à 10. Johannes Kapitel 4, Vers 5 bis 10. La Bible dit ceci. Da sagt die Bibel Folgendes. C'est ainsi qu'il arrivait près d'une bourgade de Samarie, nommée Chissa, non loin du champ que Jacob avait jadis donné à son fils Joseph. C'est là que se trouvait le puits de Jacob. Jésus, fatigué du voyage, s'assit au bord du puits. Il était environ midi. Une femme samaritaine vint pour puiser de l'eau. Jésus s'adressa à elle. « S'il te plaît, donne-moi à boire un peu d'eau. » Ses disciples étaient allés à la ville pour acheter quoi à manger. La Samaritaine s'exclama, « Comment tu es juif et tu me demandes à boire, à moi qui suis samaritaine? » Les Juifs, en effet, évitent toute relation avec les Samaritains. Jésus lui répondit, « Si tu savais quel don Dieu veut te faire, est-ce que celui qui te demande à boire, c'est toi qui aurais demandé à boire, et il t'aurait donné de l'eau vive. » Also Johannes 4, Vers 5 bis 10. Da kommt in eine Stadt Samarias, genannt Sichar, nahe bei dem Feld, das Jakob seinem Sohn Josef gab. Es war aber dort Jakobs Brunnen. Weil nun Jesus müde war von der Reise, setzte er sich so an den Brunnen. Es war um die 6. Stunde. Da kommt eine Frau aus Samaria, um Wasser zu schöpfen. Jesus spricht zu ihr, gib mir zu trinken. Denn seine Jünger waren in die Stadt gegangen, um Speise zu kaufen. Nun spricht die samaritische Frau zu ihm, wie erbittest du als ein Jude von mir etwas zu trinken, da ich doch eine samaritische Frau bin? Denn die Juden haben keinen Umgang mit den Samaritern. Jesus antwortete und sprach zu ihr, wenn du die Gabe Gottes erkennen würdest, und wer der ist, der zu dir spricht, gib mir zu trinken, so würdest du ihn bitten, und er gebe dir lebendiges Wasser. Amen. Que le Seigneur soit béni pour sa parole. Der Herr sei gepriesen für sein Wort. Je bénis le Seigneur ce matin de m'avoir accordé le souffle de vie. Ich preise ihn heute Morgen, mir erneut den Atem geschenkt zu haben. C'est un cadeau qu'il m'a donné. Das ist ein Geschenk von ihm. Et je bénis le Seigneur pour la présence de chacun de vous ce matin. Und ich preise ihn auch für die Gegenwart jeder einzelnen von euch hier. Que le heute Seigneur Morgen. puisse vous récompenser votre temps que vous disposez pour lui. Möge es euch vergelten für die Zeit, eure Zeit, die ihr ihm zur Verfügung stellt. Le thème que nous parlons ce matin, c'est briser les barrières de l'évangile envers le croyant. Das Aber heutige non-croyant. Thema ist einfach diese Evangeliumstore zu zerbrechen, die vor den Nichtgläubigen stehen.
dans ce texte que nous venons de lire d'apôtre Jean, In diesem Text von dem Apostel Johannes il est tenté de nous relater l'histoire de Jésus-Christ qui avait rencontré une femme samaritaine. hier wird berichtet von Jesus Christus, der einer samaritischen Frau begegnete. Jésus-Christ quittait la Judée pour se retourner en Galilée et il devait passer par la Samarie. Jesus war auf dem Weg von Judäen zu Galiläa und der müsste durch Samaria Il était en vorbeilaufen. Judée, il devait rentrer maintenant en Galilée et il devait passer par la Samarie. Davor war er in Judäa und jetzt müsste er nach Galiläa zurückkehren und er müsste bei Samaria anhalten. La Bible dit qu'ils avaient fait un long marche. Die Bibel berichtet, dass sie lange unterwegs gewesen waren. Alors Jésus était fatigué, il est arrivé devant un puits de Jacob. Und müde geworden hatte sich Jesus bei einem Brunnen, also der Jakobsbrunnen, hingesetzt. Là, c'était déjà dans la ville de Samarie. Und das war bereits schon in der Stadt Samaria. Et la Bible dit qu'il y a eu une femme qui venait puiser de l'eau. Und da kam eine samaritische Frau, die Wasser schöpfen kam. Lorsque cette femme est venue pour puiser de l'eau, Als sie dann gekommen war, Jésus-Christ était seul, ses disciples étaient allés en ville pour chercher à manger. war Jesus Christus da alleine, denn seine Jünger waren in die Stadt gegangen, um Essen zu holen. Oui, la première des choses, Jésus-Christ a demandé de l'eau à cette femme parce qu'il était fatigué, cela veut dire qu'il avait soif. Ja, die erste Sache, die er diese Frau darum bat, war Wasser, denn er war müde und hatte Durst. Et la réponse de cette dame n'avait pas traîné, elle était directe envers Jésus. Und die Antwort dieser Frau, sie zögerte nicht, diese Antwort zu geben, sie war direkt. Ce qui est marrant, au fait, elle ne connaissait pas Jésus, mais elle connaissait que c'était un juif. Das war ein bisschen lustig, sie kannten Jesus nicht, aber sie wusste, dass er ein Jude war. Moi, je ne connais pas qu'est-ce qu'il avait fait, ou bien peut-être vraiment dans leur apparence, il y avait la différence dans la physionomie, je ne connais pas. Mais parce qu'elle avait directement identifié que Jésus était juif. Ich weiß nicht, ob es einfach durch das Aussehen damals leicht zu erkennen war, wer ein Jude war und wer nicht. Aber diese Frau konnte sofort seine Identität erkennen, dass er ein Jude war. Elle a dit, comment ça se fait que toi tu me demandes de l'eau? Ne sais-tu pas qu'il n'y a pas une relation entre le juif et le Samarie? Und sie sagte, wie kann es sein, dass du mich um Wasser bittest? Weißt du gar nicht, dass es keine Beziehung gibt zwischen den Juden und den Samaritern? Est-ce que même s'il n'y avait pas la relation, c'est ça qui va m'empêcher que tu me donnes de l'eau? Aber die Frage ist, auch wenn es diese Beziehung nicht geben sollte, ist es ein Grund, jemandem nicht Wasser zu geben? Bien-aimé de Dieu n'empêche pas de donner la vie ou de sauver la vie à quelqu'un parce que vous avez un petit problème. Amen. Geliebte, also wirklich die zerstörte Beziehung, die du mit einer Person hast, sollte kein Hindernis sein, jemand Wasser oder das Leben zu schenken, nur weil ihr irgendwie einen Streit hattet. C'est comme ça que Jésus-Christ a donné la réponse à cette femme. Und so hatte Jesus Christus diese Frau erwidert, Si tu savais qui te demandait de l'eau, wenn du wüsstest, wer dich um Wasser bittet, c'est toi qui aurais demandé de l'eau à cet homme. wärst du diejenige sein, die mich um Wasser gebeten hätte. Parce que l'eau que moi je te donnerai, Denn das Wasser, das ich dir geben würde, jaillirait en toi une source d'eau vive. aus dir würde dann lebendiges Wasser strahlen. C'est le seul Jésus qui nous donne ce que les hommes ne peuvent jamais nous donner. Allein Jesus kann uns das geben, was Menschen niemals uns geben können. Parce que ce que la dame devait donner à Jésus, Denn das, was die Frau hätte Jesus geben können, tout le monde pouvait le donner. jeder Mensch hätte es tun können. Même si cette femme ne donnait pas à Jésus l'eau, Auch wenn diese Frau nicht Jesus Wasser geben Jésus könnte, pouvait aller ailleurs pour boire de l'eau. konnte Jesus zu einer anderen Person oder an einen anderen Ort gehen und Wasser trinken. Mais ce que Jésus avait, Aber das, was Jesus hatte, cette dame pourrait avoir cela nulle part ailleurs. konnte diese Frau nirgendwo anders bekommen. Il faut être heureuse parce que tu as Jésus. Du musst glücklich sein, weil du Jesus in dir trägst. Parce que ce que Jésus peut donner, Denn das, was Jesus geben kann,
L'homme ne peut pas donner cela. Kann kein Mensch geben. La médecine ne peut pas donner cela. Die Medizin kann dir es nicht geben. Voilà pourquoi Jésus-Christ lui a dit, Deshalb sagte ihr Jesus Christus, c'est toi qui devais me demander. du bist diejenige, die mich darum bitten Parce que ce sollte. que je te donnerai, Denn das, was ich dir geben will, jaillira en toi une source d'eau vive. wird lebendiges Wasser sein. Oh, bénis le Seigneur parce que tu as la vie éternelle. Preise Amen. den Herrn, weil du das ewige Leben hast. Mais notre message que nous sommes en train de parler, comment briser ces barrières pour proclamer de l'évangile envers nos croyants. Wie können wir also von unserem heutigen Thema, wie können wir uns diese Barrieren des Evangeliums zerbrechen? Dans Matthieu, lorsque Jésus-Christ donne l'ordre à ses disciples d'aller prêcher l'évangile, Als Jesus Christus den Befehl gab, seinen Jüngern hinauszugehen, um das Evangelium zu il predigen, dit n'allez pas dans les contrées païennes, sagte er, geht nicht in den heidischen Orte. n'entrez pas dans la ville de Samarie, Geht nicht rein in die Stadt Samaria. allez plutôt vers le brebis perdu d'Israël. Stattdessen geht zu den verlorenen Schafen von Mais Israel. la même personne, Jésus, Aber dieselbe Person, Jesus, qui se trouve devant la femme samaritaine, befindet sich vor dieser samaritischen et Frau qui lui dit que moi je t'aurais donné l'eau vive. und sagt, ich würde dir das lebendige Wasser geben. Cela veut dire quoi? Avant, l'évangile était destiné seulement pour le juif. Das heißt, davor war das Evangelium allein für die Juden bestimmt. On appelle ça l'évangile du royaume. Das ist das Evangelium des Königreichs. Mais l'évangile de Christ, c'est l'évangile de la grâce. Aber das Evangelium von Jesus Christus ist das Evangelium der Gnade. À partir d'ici, Jésus-Christ est en train de tendre le limite, pas seulement pour le juif, mais devenir l'évangile de la nation. Durch dieses Gespräch mit der samaritischen Frau war gerade Jesus Christus das Evangelium zu erweitern, dass es einfach Menschen auch außerhalb des Judentums erreichbar wird. Parce que le terme païen, c'était au fait tous ceux qui n'habitaient pas en Israël, tous ceux qui étaient d'autres nations. C'est ça le terme païen, le nom païen. Denn davor war der Begriff Heide einfach nur für all diejenigen, die nicht zu dem israelischen Volk gehörten. Voilà pourquoi même quand les disciples de Jésus étaient rentrés, ils voient Jésus-Christ qui est en train de s'entretenir avec la femme samaritaine. Ça ne les a pas intéressés parce qu'ils savaient qu'il n'y a pas la relation entre ceux qui sont circoncis et les incirconcis, les païens. Und das sieht man auch, als die Jünger zurückkehrten, waren sie einfach nicht gestört und waren sogar überrascht, dass Jesus mit dieser Frau redete, denn die wussten, es gibt keine Beziehung zwischen den Juden und den Samaritern. Mais ici, Jésus accomplissait le dessein du Père. Aber hier war gerade Jesus Christus dabei, der Wunsch des Vaters zu erfüllen. Accomplir la volonté de celui qui m'a envoyé. Den Willen von demjenigen, der ihn sandte, zu erfüllen. L'Église aujourd'hui Die Gemeinde heute a une mission envers elle-même, hat eine Mission zu sich selbst, envers le Seigneur zu dem Herrn et envers les autres. und auch zu den anderen. La mission de l'Église envers Dieu, c'est l'adoration, c'est la louange. Die Mission der Gemeinde Gott gegenüber ist einfach Lobpreis, Anbetung. La mission de l'Église envers elle-même, Und die Mission der Gemeinde zu sich selbst c'est bâtir le corps de Christ. ist einfach das Leib Christi aufzubauen. Mais envers le monde, Aber der Welt c'est gegenüber annoncer l'Évangile ist das Evangelium zu predigen. à ceux qui ne sont pas sauvés. An diejenigen, die noch nicht errettet sind. Mais il y a un problème. Aber es gibt ein Problem. Étant l'Église, Als Gemeinde il y a des barrières qui nous empêchent souvent d'aller vers ceux du monde pour qu'eux aussi soient sauvés. haben wir manchmal Barrieren vor uns, Hindernisse, die einfach uns dazu bringen, nicht zu den Nichtchristen zu gehen. Parce que les chrétiens veulent seulement se retrouver entre eux. Weil die Christen mögen es gern, unter sich zu bleiben Ils jugent seulement ceux du monde. und die da draußen in der Welt einfach zu Ils ne verurteilen veulent pas aller vers eux. und anstatt zu denen zu Et gehen eux aussi les païens, und sie auch die Heiden, lorsque tu veux aller vers eux, wenn du zu denen gehen willst, ils réagissent comme la femme samaritaine. dann reagieren sie genauso wie diese samaritische Ça Frau. fait comment? Toi, tu n'es jamais venu me visiter. Aujourd'hui, là, tu me parles. Wie kommt es überhaupt? Du warst nie bei mir zu Besuch und auf einmal willst du mich ansprechen.
La femme là lui a dit qu'on n'a pas une relation. Die Frau sagte, wir haben doch keine Beziehung On ne se miteinander. parle pas. Wir reden doch nicht On ne se miteinander. communique pas. Wir kommunizieren doch nicht Et miteinander. comment tu as eu ce courage de commencer à me demander Und de wie l'eau? kommt es auf einmal, hast du den Mut, um mich um Wasser zu bitten? C'était déjà une barrière. Das war schon ein Hindernis. Mais Jésus-Christ ne s'est pas limité là. Aber das war keine Grenze für Jesus. Il a cherché à briser ces barrières qui empêchaient que le juif parle aux païens. Und der hat sich bemüht, wirklich diese Einschränkung, diese Grenze, die da war zwischen Juden und Nichtjuden zu zerbrechen. Lorsque tu prêches quelqu'un qui n'a pas encore cru au Seigneur, Wenn du jemanden predigst, der noch nicht sich bekehrt hat, il peut utiliser toutes sortes de langages, er kann jede Art von Ausrede benutzen. d'attitudes pour te décourager. Oder vom Verhalten, um dich einfach zu entmutigen. Parce que la façon que la femme samaritaine avait répondu à Christ, c'était déjà une barrière. Jésus-Christ ne pouvait même plus avoir le courage. Seulement l'eau que je te demande, tu me parles comme ça. Denn die Antwort dieser samaritanische Frau war einfach schon eine Barriere, die sie erhoben hatte, damit Jesus Christus komplett entmutigt wird und sogar ihm Worte fällen. Denn ich bitte dich nur um Wasser und so antwortest du mir bereits. Mais Jésus savait Aber Jesus wusste genau, qu'elle est ignorante. dass sie einfach nicht wissend war. Et Jésus a surpassé ces limites de la supériorité de tout ce que nous pouvons voir. Und der hat sich einfach darüber hinausgestellt, über all dem, was sie sagte oder wie ihre Körperhaltung war, um einfach weiter hinauszugehen. Il a continué à le parler. Und redete weiter zu ihr. Donc, que ce que les païens disent de toi, ce qu'ils disent quand tu leur parles de Dieu, Dieu n'existe pas, tu passes ton temps pour rien, qu'est-ce que tu parles là, tu as déjà vu Dieu, ne te décourage pas de continuer à leur parler. Also was die Nichtgläubigen dir sagen könnten, wenn du die predigst, dass ja dies oder jenes oder nein, das soll dich gar nicht entmutigen. Sei einfach mutiger, weiterhin in diese Leute zu predigen. Elle ne dit pas aussi que comme la femme samaritaine, tu as refusé de m'écouter et de me donner l'eau, tu vas aller en enfer. Non. Und sag auch nicht, ja, weil du, die samaritanische Frau, du wolltest mir kein Wasser geben und auch mir nicht zuhören, du willst sofort in die Hölle gehen. Nein. Non. Continue à parler. Rede weiter mit der Person. Alléluia. Amen. Je vais parler quelques obstacles qui nous empêchent ou qui empêchent l'Église d'aller vers les païens. Ich werde ein paar Hindernisse nennen, die uns daran hindern oder halten, zu den Nichtgläubigen zu gehen. Premièrement, parce qu'on parle ici, ils étaient des incirconcis. Als erstes redet man hier von Unbeschnittenen. Donc cela veut dire, on veut dire le païen. Also die tatsächliche Heiden nach dem jüdischen Begriff. Les gens du monde. Menschen aus der Welt heutzutage. Beaucoup de gens ne veulent pas. Ils jugent seulement les gens du monde. Ils sont comme ça. Ils sont des homosexuels. Ils sont des, je ne sais pas, ils pratiquent les choses. Ils sont des occultes. Ils sont des magiciens. Also viele Leute verurteilen schon die Leute aus der Welt und sagen, ja, das sind Okkulten, das sind Homosexuelle, das sind Transjahre und was weiß ich was. Mais Dieu veut que tout soit sauvé. Aber Gott will, dass alle errettet werden. Même les occultes qui soient sauvés. Auch die Okkultisten müssen auch errettet werden. Le rôle du chrétien, Die Rolle eines Christen, le rôle de l'église, der Gemeinde, seine c'est Rolle, aller vers eux. ist zu denen zu gehen, De leur parler de l'amour de Dieu. denen die Liebe Gottes De vorzustellen, parler de Christ. Christus vorzutragen, Afin qu'ils soient sauvés. damit sie errettet werden. Quand tu lis la Bible dans Actes chapitre 10, le verset 44 à 48, Wenn du die Bibel liest in Apostelgeschichte Kapitel 10, Vers 44 bis 48, là on parle de salut de Corneille. da spricht man über die Errettung von Cornelius. Le Seigneur a envoyé Pierre d'aller chez Corneille, qui était un païen. Der Herr sandte Petrus zu Cornelius zu gehen. Cornelius war damals noch ein Heide. À Joppé. In Joppe. Pierre a dit que non, ils sont les impurs, ça va se passer comment que moi je pars là-bas. Ils sont des incirconcis. Und Petrus sagte, hey, wie soll es denn gehen? Die sind doch Unbeschnittene. Wie kann ich denn zu denen gehen? Mais le Seigneur lui a dit que tu ne peux pas déclarer impur ce que moi j'ai déclaré pur. Aber der Herr antwortete ihm, du kannst nicht als unrein das betrachten, was ich als rein betrachtet Ton habe. problème, toi, c'est seulement de partir.
Dein Problem ist nur hinzugehen. Ce que Dieu va faire, ça ne te regarde pas. Was Gott daraus machen wird, ist nicht dein Problem. Si les gens ne croient pas, ce n'est pas ton problème. Toi seulement parle. Amen. Wenn Menschen nicht glauben, ist es nicht dein Problem. Du hast nur die Aufgabe zu reden. On a l'impression souvent quand on parle du Seigneur à quelqu'un, quand la personne ne croit pas, la honte nous revient. Manchmal haben wir das Gefühl, wenn wir jemanden über Jesus oder über den Herrn predigen und die Person glaubt nicht, dann schämen wir uns irgendwie. La honte ne te revient pas. Der Scham soll nicht dein Et sein. peut-être ce n'est pas le jour là qu'il va croire. Vielleicht ist es nicht am selben Tag, wo du gepredigt hast, dass die Person gläubig wird. Alléluia. Amen. C'est Pierre, il a écouté le Seigneur, il est parti vers Corneille. Petrus war dem Herrn gehorsam und ging zu Cornelius. Malgré qu'il était parti chez Corneille, Und obwohl zu Cornelius gegangen war, mais il avait toujours des suppositions. aber hatte noch ein bisschen Zweifel. Parce qu'il n'était pas à l'aise, il était chez les païens. Denn fühlte sich unwohl. War doch bei den Heiden. Il a commencé d'abord à prêcher l'évangile. Fing an, das Evangelium zu predigen. La Bible dit quand il a commencé seulement à parler de Jésus, Die Bibel berichtet, dass sobald anfing, über Jesus zu sprechen, Corneille et tous ceux qui étaient dans la maison de Corneille, ils ont commencé à parler en langue. dass Cornelius und alle, die in seinem Haus anwesend waren, fingen sofort an, in Zungen zu reden. Pierre, avec les gens qui étaient avec lui, qui étaient des chrétiens, ils étaient dépassés. Und Petrus mit den Leuten, mit denen gekommen war, waren einfach erstaunt. Après, Pierre a dit à ses amis, Und Petrus sagte zu seinen also die Freunde, mit denen gekommen war, allons-nous empêcher le baptême aux gens qui sont déjà baptisés du Saint-Esprit? werden wir die Taufe, diejenigen, die schon getauft sind, im Geiste verweigern? Pourquoi le Seigneur a amené d'abord ces païens-là d'être baptisés du Saint-Esprit? Warum ließ der Herr es zu, dass diese Menschen erstmal die Geistestaufe bekamen? Parce qu'il connaissait que peut-être Pierre avec ces gens, ils vont même refuser de les baptiser, ils vont seulement parler de Dieu et partir. Denn wusste genau, dass Petrus und seine Leute, mit denen gekommen war, tatsächlich vielleicht würden sie ihn, also diese Leute, die Wassertaufe verweigern, einfach predigen und sofort zurückkehren. Mais ils voient les païens ont même esprit que eux. Aber die stellten einfach fest, diese Heiden hatten denselben Geist wie sie selbst. Donc, premier obstacle, Also erstes Hindernis, c'est parce que nous les appelons déjà les païens, ce sont des pécheurs, ce sont des gens du monde. Avant que toi tu deviens chrétien, tu étais qui? ist einfach die Bezeichnung, die wir denen schon geben. Ja, es sind die Heiden, es sind die Nichtgläubigen, es sind die Homosexuellen, es sind die. Aber bevor du selbst zu Christus kamst, was warst du zuvor? Est-ce que tu es né chrétien? Bist du als Christ geboren? Alléluia. Amen. Acclame pour le Seigneur. Ein Applaus für den Herrn. Ça, c'était le premier obstacle. Das war das erste Hindernis. Deuxième obstacle, Und das zweite c'est, nous pouvons dire, le barrière culturelle. sind kulturelle Barrieren Le barrière, on pouvait dire même de frontières, oder auch von Landesgrenzen de nationalité et de couleur. oder Nationalitäten und Rassen, La femme Hautfarben. samaritaine dit que nous, avec vous, le juif, on ne s'entend pas. Die samaritische Frau sagte, ihr mit uns, also Juden und Samariter, wir verstehen uns nicht. Déjà, nous avons des barrières culturelles. Il y a des gens qui ont des langages. Si tu n'arrives pas à parler leur langage, tu ne peux pas leur parler de Jésus. Es gibt auch diese kulturellen Hindernisse. Es gibt Menschen, die haben eine Art und Weise zu reden. Solange du nicht in derselben Art und Weise redest, kannst du die gar nicht über Jesus predigen. La culture, même seulement allemand, entre Allemands, n'a pas de même culture partout. Die Kultur, sogar auch Deutsche und der Deutsche ist nicht gleich überall im Lande. Tu peux partir là-bas au nord. Ils ont d'autres cultures, d'autres façons de vivre. In Norddeutschland, wie die dort leben, ist anders wie hier in Bayern zum Beispiel. Quand je pars souvent au Cameroun chez les Pygmées, Wenn ich manchmal nach Kamerun reise bei den Pygmäen, pour que tu leur prêches l'évangile, damit du denen das Evangelium predigst, il faut d'abord que tu commences aussi toi à t'habiller comme eux, sollst du dich erstmal wie sie bekleiden, manger comme eux au sol. wie sie auch auf den Boden essen. Quand j'arrive là-bas, je déjeune le monté, c'est les feuilles, ainsi que les patates, c'est ça le pain.
Wenn ich dort ankomme, mein Tee ist einfach Blätter, die gerade geflochten Quand tu manges déjà, wurde. quand tu Oder das sind Süßkartoffeln. Hey. Das ist das Frühstück. c'est ça le pain. Das ist das Brot, das ich dort zum Seulement Frühstück quand je habe. mange comme eux, ils sont contents déjà. Wenn ich so wie sie schon frühstücke, sind die schon glücklich. Donc il y a des fois, la critique peut devenir un obstacle pour annoncer la bonne nouvelle. Also manchmal kann die Kultur ein Hindernis werden, um die frohe Botschaft zu Et verkündigen. voilà pourquoi nous, les enfants de Dieu, nous n'avons pas une culture. Notre culture, c'est Christ. Alors nous sommes multiculturels. Daher sollten wir Kinder Gottes keine Kultur haben. Unsere Kultur soll die himmlische Kultur sein, die von Jesus Christus. Wir sind multikulturell. Nous devons briser les limites de frontières. Wir sollen wirklich die Grenzen oder diese Einschränkungen von Landesgrenze und Rassen und so weiter zerbrechen. Des couleurs. Von Hautfarben zerstören. Troisième obstacle qui peut être barrière aussi, Dritte Hindernis comme je dis tout à l'heure, l'identité du pécheur. ist einfach die Identität auch des Sündigen. On considère déjà ceux du monde sont de péché, il n'y a pas de relation. Wie ich schon vorher auch sagte, wir betrachten einfach die aus der Welt, sind Sündige, es gibt keine Beziehung. Mais Luc 19 parle de publicain Zachée. Aber in Lukas 19 spricht man da von den Zachäus. Zachée était un publicain. Zachäus war ein Zöllner. Lorsqu'il a entendu Jésus venir ou passer dans son chemin, Als hörte, dass Jesus Christus vorbeikam, da wo war, il est monté dans un sycomore. stieg auf einen Baum. Comme toi, tu ne veux pas aller vers les païens, Da du nicht zu den Heiden gehen willst, mais il y a les païens qui ont besoin de Jésus. aber es gibt Heiden, die Jesus brauchen. Il y a les païens qui sont déjà prêts, qui attendent que toi, tu parles les parler. Es gibt Heiden, die sogar schon bereit sind. Die warten nur darauf, dass jemand kommt und zu denen redet. Tu as la facilité de parler la politique aux gens, mais tu n'as pas la facilité de parler de Jésus. Dir fällt es leicht, über Politik zu reden mit Menschen, aber über Jesus, das fällt dir gar nicht leicht. La Bible dit que lui-même, Zachée, il était déjà prêt. Die Bibel sagt, dass Zachäus selbst war schon bereit. Mais ceux qui avaient Jésus, aucun jour, ils avaient parlé de Jésus à Zachée. Aber diejenigen, die in seinem Umfeld Jesus schon kannten, hatten niemals mit ihm über Ils Jesus savaient que geredet. Zachée, c'est un voleur. Die wussten nur, nee, Zachäus, das ist ein Dieb. Surtout qu'il était collecteur d'impôts. Und vor allem, da einfach Steuer gesammelt hat. Il nous vole nos impôts. Stiehlt unsere Steuern. On ne peut pas le parler de Jésus, il va aller en enfer. Wir können gar nicht unsere Zeit verlieren, über Jesus mit ihm zu reden. Er geht sofort in die Hölle. Oh, lui, il était prêt pour recevoir Jésus. Aber war schon bereit, Jesus zu empfangen. Voilà pourquoi il a dit, si j'attends seulement que les gens me parlent, Deswegen sagt er zu sich selbst, wenn ich nur darauf warte, dass diese Leute mit mir über Jesus reden, je ne serai pas sauvé. werde ich niemals Je errettet. trouve moi la solution moi-même. Ich suche selbst meine Lösung. Je te donne l'information. Soll ich dir die Information Tu geben? seras surpris des gens que là tu lapides, qui sont de péchés, qui sont de démons. Le jour qu'ils seront ensemble avec toi, commencer à adorer Jésus à El-Taghi. Amen. Du wirst überrascht sein. Menschen, die du einfach als Sünder betrachtest, wirst du überrascht sein an eines Tages, dass du wie denen bei LKG bist und dem Herrn Lob und preist. Saul de Tarse, il était persécuté des apôtres. Saulus von Tarse war ein Verfolger der Apostel. Paulus. Mais l'église de Jérusalem, il est venu enseigner la bonne nouvelle. Aber in der Gemeinde Jerusalem kam die frohe Botschaft zu verkündigen. Quand il a commencé à enseigner, Als anfing zu predigen, il était là, je murmurais, celui-ci, il surveille Dieu déjà, il va adorer avec vous, il est sauvé. aber sie waren da und murmelten, der war doch ein Verfolger der Christen. Und was macht er da und so? Aber er war ein Erretteter, der war da, der war schon errettet. Jésus savait qui était Zachée, Jesus wusste, wer Zachäus war. mais il est allé dans la maison de Zachée. Aber er ging ins Haus von Zachäus. Les gens étaient dehors, murmuraient. Die Menschen draußen waren da und murmelten. Mais Jésus a dit à Zachée, Aber Jesus sagte zu Zachäus, aujourd'hui, heute le salut est entré dans ta maison. ist das Heil in dein Haus Le eingekehrt. salut que tu as reçu, Das Heil, das du bekommen hast. ce n'est pas ton argent dans ton compte. Es geht nicht um dein Geld auf deinem Bankkonto. Tu as reçu gratuitement.
Das Evangelium bekamst du kostenlos. Donne aussi gratuitement. Gib es auch kostenlos weiter. Amen. Amen. Parce que Jésus est venu pour le pécheur. Denn Jesus ist gekommen für die Sündige. Jésus a mangé avec le publicain. Jesus aß mit dem Zöllner. Jésus n'aime pas le péché, mais il aime le pécheur. Jesus liebt nicht die Sünde, sondern der Sünder. Et les pharisiens disaient, celui-ci-là, c'est qui? Il mange avec le pécheur. Und die Pharisäer sagten, ja, wer ist das denn? Wie kann er denn mit dem Sünder essen? Jésus est venu pour les gens qui sont mauvais. Jesus kam genau für die Menschen, die böse sind. Je vais me limiter ici. Damit werde ich auch Je abschließen. vais donner quelques principes comment briser les barrières pour proclamer la bonne nouvelle envers le païen. Indem ich ein paar Prinzipien nenne, wie man diese Barrieren zerstören kann, um das Evangelium freier zu erzählen. 1. Prendre le destin de Dieu à cœur ou en main. Wirklich zu Herzen Déjà. der Wille Gottes zu nehmen. Le destin de Dieu, que toutes les nations soient sauvées. Der Wille Gottes ist, dass alle Nationen errettet werden. Matthieu 22, 19. Matthäus Kapitel 22, Vers Allez, 19. faites de toutes les nations des disciples de Jésus. Geht hin und macht aus allen Nationen Jünger. Si tu prends cela en main, Wenn du das zu Herzen nimmst, tu vas annoncer la bonne nouvelle aux païens. dann willst du die frohe Botschaft auch an die Nichtgläubigen predigen. Deuxième moyen, Dieu est amour. Und zweites Prinzip ist einfach, dass du bekennst, dass Jesus Liebe ist. L'amour de Dieu veut que le pécheur soit sauvé. Die Liebe Gottes ist, dass der Sünder errettet wird. Ézéchiel 18, 23. Ezekiel Kapitel 18, Vers 23. Dieu ne désire pas la mort du pécheur, Der Wunsch Gottes ist nicht der Tod des Sünders, mais qu'il se répand et qu'il vive. sondern dass er Buße tut und lebt. Et troisième moyen, Und dritte Mittel, ne passez pas ton temps à juger les gens du monde. verbringe nicht deine Zeit, einfach Menschen in der Welt zu verurteilen. Parle de Dieu. Sprich mit denen über Gott. Tu ne crois pas au Seigneur. Wenn sie nicht an ihn glauben, Le maître lui-même les juge, il va les juger en dernier jour. der Meister, er selbst, Gott, wird sie am letzten Tag richten. Et quatrième moyen, Und vierter Mittel, il faut savoir que tu n'es pas né chrétien. musst du erkennen, dass du nicht als Christ geboren On ne naît wirst. pas chrétien, mais on devient chrétien. Man wird nicht als Christ geboren, sondern man wird zu einem Christen. Jean 1, 12. Johannes 1, Vers 12. Donc même ceux du monde peuvent devenir chrétiens sur quoi la parole de Dieu. Und wenn du das begriffen hast, dann weißt du auch, dass die in der Welt können auch zu Christen werden, wenn sie an das Wort Gottes glauben. Avant de les juger, Bevor du sie verurteilst, souviens-toi d'où Dieu t'a ramassé. musst du dran denken, wo Gott dich genommen hat. C'est de la même façon que Dieu t'a ramassé, Und genauso von dem Ort, wo er dich weggenommen hat, il peut le faire aussi pour les autres. kann er dasselbe auch für die anderen Parce tun. que ce ne sont pas des gens en santé qui ont besoin de médecins, mais ce sont ceux qui sont malades qui ont besoin de médecins. Denn die gesunden Menschen brauchen nicht Jesus, sondern genau die Kranken brauchen ihn. Et notre devoir, nous l'église, Und unsere Pflicht, wir, die Gemeinde, c'est prier pour le salut des païens. ist für das Heil der Heiden zu beten. Parce que Jésus ne s'inquiète pas trop de vous. Hein. Denn Jesus bekümmert sich nicht so sehr um euch. Parce que vous êtes dans la bergerie. Denn ihr seid bereits schon im Königreich. Mais il s'inquiète de ceux du dehors. Sondern seine Sorge geht um die, die noch draußen sind. Alors nous devons à tout moment prier pour le salut de ceux qui n'ont pas encore cru au Seigneur. Daher ist unsere Verpflichtung, ständig zu beten für diejenigen, die noch nicht an den Herrn geglaubt haben. Et parler de Dieu à toutes les nations. Und auch von Gott an alle Nationen zu verkünden. Amen. Amen. On va se tenir debout. Wir bitten euch aufzustehen. Nous allons prier pour le salut des nations. Wir werden für das Heil der Nationen beten. Notre devoir, nous l'église, Unsere Verpflichtung als Gemeinde c'est de parler de Christ afin que les autres aussi soient sauvés. ist einfach von Jesus zu verkünden in der ganzen Welt, damit sie auch errettet werden.
Que tes collègues du travail commencent à adorer ensemble avec toi. Dass deine Arbeitskollegen auch mit dir anfangen, Gott anzubeten. Que tes chefs là que tu dis qui stressent, qui commencent à adorer ensemble le Seigneur avec toi. Dass deine Vorgesetzten, von denen du dich immer beschwerst, dass sie Stress machen, dass sie mit dir gemeinsam Gott anbeten. Je ne sais pas comment ça peut te faire. Les chefs là que tu vois souvent qui te stressent, ils viennent ici commencent à adorer Dieu avec toi. La joie qui sera dans ton cœur. Ich glaube, du kannst dir vorstellen, welche große Freude du im Herzen haben wirst, wenn dieser selbe Chef, Vorgesetzte, von dem du immer dich beschwerst, hier anwesend ist und mit dir Gott feiert. Welche Freude wirst du im Herzen haben? Brisons les barrières. Lass uns alle Hindernisse Nous allons zerbrechen. prier pour des sujets. Wir werden für 2 Premier Gebetsanliegen beten. sujet, Erstes Anliegen, que le Seigneur nous aide à briser toutes les barrières qui peuvent nous empêcher d'aller vers les autres. dass der Herr uns hilft, wirklich alle Barrieren niederfallen zu lassen, die uns daran hindern, zu anderen zu gehen. Deuxième sujet, Und zweites Anliegen, prier pour la vie de Nürnberg, tous ceux qui n'ont pas encore cru au Seigneur. für die Stadt Nürnberg beten, für all diejenigen, die noch nicht an den Herrn geglaubt Et haben pour les non-croyants, und für die Nichtgläubigen. nous sommes en prière. Lass uns beten. Seigneur notre Dieu, Papa, nous te supplions afin que tu nous aides à briser toutes les barrières qui nous empêchent. Parfois c'est la honte, parfois c'est la peur, c'est la culture. Papa, qui nous empêche d'aller vers les autres. C'est le langue, Seigneur, qui nous empêche d'aller vers les autres. Nous te prions afin que tu nous aides à briser ces barrières et aide-nous à parler aux autres dans le nom puissant de Jésus. Je viens prier, Papa, pour le salut des âmes ici à Nürnberg. Que les âmes soient sauvées à Nürnberg, en Allemagne, partout, Seigneur. Le salut de païens soit notre préoccupation. Et aide-nous Dass wir uns à so, parler. genauso frei fühlen, auch mit denen zu reden, oh Herr. Ich bitte dich, Vater, dass du uns. Seigneur, nous te bénissons pour ce temps. Herr, wir danken dir für diese Zeit. Merci, Papa, pour la mission que tu nous as donnée. Danke, Vater, für diesen Auftrag, den du uns gegeben hast. La femme samaritaine, c'est elle qui est allée évangéliser toute la ville de la Samarie. Die samaritische Frau war diejenige, die die ganze Stadt Samaria evangelisierte. Ce n'est pas un apôtre. Das war kein Apostel, der das tat. Donc il y a des païens qui sont là, qui sont des instruments puissants que tu vas utiliser. Es gibt tatsächlich die, die noch unter den Heiden heute zählen, die aber mächtige Werkzeuge sind, die du gebrauchen willst. Aide-nous d'aller vers eux, Hilf uns, zu denen zu gehen, de leur parler, zu denen zu sprechen. parce qu'ils ont une mission. Denn sie haben auch einen Auftrag zu Nous te erfüllen. supplions. Wir flehen dich Je vais an. briser toutes les barrières culturelles, Ich zerstöre alle kulturelle Barrieren, linguistiques, sprachliche des Barrieren, nations von Nationen, Herkunft her, Hautfarben, qui peuvent nous empêcher de parler de toi. die du uns daran hindern, von dir über Menschen zu Et reden. je viens prier pour la vie de Nuremberg, Ich bete für die Stadt Nürnberg, afin que ton salut soit effectif. damit das Heil hier auch sichtbar wird für viele Menschen. Je prie pour les serviteurs de Dieu, Ich bete für die Diener Gottes. donne-nous la motivation. Gib uns den Mut, die Motivation. Enlève la honte, la peur de parler de toi. Nimm von uns alle Scham und Angst fort. Au nom de Jésus. Im Namen Donne-nous Jesu. le courage, nous les enfants de Dieu, Dass wir den Mut haben, wir Kinder Gottes, de parler de toi. über dich zu reden. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen.